La rivière Détroit a façonné la ville qui porte son nom. Elle en a fait la capitale de l'industrie automobile et la 4e agglomération du pays. Mais en 2013, Détroit s'est déclaré en faillite. C'est notre bateau. Je l'appelle Old Glory. C'est le surnom du drapeau américain. On peut toujours compter sur lui. Pourtant, il n'est plus tout jeune. Il date de 1987 ou 1986. Je suis l'agent Lewis de la police portuaire de Détroit. Quand je suis arrivé, on était 43. Aujourd'hui, on n'est plus que 5. Mais on arrive quand même à remplir notre mission. On fait tout pour, en tout cas. C'est une rivière particulière parce qu'elle forme la frontière avec le Canada. Donc elle est internationale. Et ça, c'est pas commun. On patrouille nos 45 km de rivière, tous les jours. Avec ce métier, je passe mon temps sur l'eau. J'adore ça. Le nom de Détroit est un héritage de l'histoire française de la région. Ce bras d'eau qui relie l'immense lac Erie au lac Sainte-Claire ressemble en effet à un détroit. Ici, une rive est américaine, l'autre canadienne. Et au milieu, Belle Isle et son musée des Grands Lacs. Les Français ont été les premiers Européens à s'installer dans la région. Un aventurier du nom de Cadillac a fondé Détroit en 1701 sur une avancée qui lui permettait de surveiller à la fois l'amont et l'aval de la rivière. La ville est restée française pendant 60 ans, puis les Britanniques ont chassé les Français et ils ont occupé la place pendant une trentaine d'années jusqu'à ce que les Américains prennent possession de Détroit. Je m'appelle Joel Stone, je suis le conservateur en chef de la Société historique de la ville. On n'associe pas nécessairement Détroit à une cité portuaire. Pourtant, toute son histoire est liée à la présence de l'eau et donc au transport fluvial. Sans cette rivière, cette ville n'aurait jamais vu le jour. Elle s'est développée parce que l'eau facilitait la circulation des personnes et des biens. L'industrie manufacturière a prospéré parce qu'avant l'avènement du rail et de l'automobile, l'eau était un axe de transport majeur. Détroit est au milieu des Grands Lacs. Et pendant la plus grande partie du siècle dernier, la rivière Détroit a été la voie navigable la plus fréquentée du monde. Aujourd'hui, on voit encore beaucoup de cargos, mais ça n'a rien à voir avec le trafic du siècle dernier. Il n'y a pas grand-chose qui m'échappe. Voilà un cargo qui descend. C'est un gros calibre. Il y avait toutes sortes de manufactures ici. L'usine Goodyear était juste là, au bout de Belle Isle. Détroit avait une économie très diversifiée. Grâce à nos aciéries, nous fabriquions des cuisinières, des rails pour le chemin de fer, puis des roues pour les wagons. Et nous sommes devenus le premier constructeur de wagons du pays. Ces capacités de production nous ont permis de transférer aisément ce savoir-faire à la construction automobile. Et en 1915, Détroit est devenue la capitale nationale de l'automobile. C'est dans cette usine qu'est née l'industrie automobile de Détroit. Monsieur Henry Ford a choisi cet emplacement à cause de la rivière Détroit pour le transport fluvial. Je m'appelle Dick Rubens. Je suis l'un des nombreux bénévoles de l'usine Ford de Pickett Avenue. Je restaure des bâtiments historiques depuis 48 ans. Mais mon vrai métier, c'était officier de police à Détroit.
C'est à partir d'ici que s'est développée une grande industrie avec 5000 grandes entreprises, parmi lesquelles General Motors et Chrysler. On traversait la rivière pour trouver un associé canadien et on pouvait faire du commerce dans tout le Commonwealth. En 1907, l'usine Ford exportait vers l'Empire colonial allemand, dans tout l'Empire britannique et les Amériques. C'était une entreprise globale basée ici, à Détroit. Pas mal pour quelqu'un qui n'avait pas dépassé l'école primaire. Henry Ford a commencé ici avec 30 employés. 13 ans plus tard, il vendait pour $1 milliard de véhicules. Et au bout de 20 ans, il contrôlait 50% du marché mondial de l'automobile. Et tout a commencé ici. Le cimetière d'Elmwood rappelle que l'histoire de Détroit avait commencé bien avant l'ère de l'automobile. Quand j'étais enfant, je n'imaginais pas Détroit avant l'industrie automobile. Je savais que notre ville avait été fondée vers 1700 par des Français, mais je n'avais aucune idée de ce qui s'était passé entre 1701 et le moment où Henry Ford avait commencé à construire des voitures. Je m'appelle Amy Elliott Bragg. Je suis historienne et guide touristique. Je viens souvent me balader à Elmwood et j'organise des visites de groupe du cimetière pour ceux qui s'intéressent à l'histoire de Détroit. Dans les années 1760, le chef de la tribu des Outaouais, qui s'appelait Pontiac, a organisé un soulèvement contre les Britanniques. Il était retranché ici et les troupes britanniques avaient décidé de prendre le camp indien par surprise en pleine nuit. Mais les Indiens ont été alertés et ce sont eux qui ont surpris les Anglais. On raconte qu'il y a eu tant de soldats tués que les eaux du ruisseau étaient rouges de sang. C'est pour cela qu'il porte le nom de Bloody Run, le flot de sang. Pas très ragoûtant tout ça, non? Aujourd'hui, le Bloody Run est intégré aux égouts municipaux et il est souterrain. Il n'y a qu'ici qu'il passe en surface. Et il sort là-bas, traverse Elmwood et replonge sous terre. Et je crois qu'il se déverse dans la rivière? Je crois, oui. Nous encourageons les gens à se promener ici comme dans un parc. Je m'appelle Michael Shockwood. Je suis le directeur technique du cimetière d'Elmwood. Mon travail consiste à faire de ce lieu un bel endroit. C'est ma fierté. La population de Détroit a considérablement augmenté au début du XXe siècle. Certaines personnes ont alors eu l'ambition d'en faire une belle ville. Il fallait qu'elle continue à se développer, mais aussi qu'elle offre un autre visage que l'industrie lourde et des horizons chargés de suie. L'idée était de faire de Détroit une ville comme Paris, aussi belle et aussi riche sur le plan culturel, avec un musée d'art, un aquarium. On a construit l'aquarium sur Belle Isle parce qu'un conseiller municipal avait dit « Je suis allé en Europe, c'est formidable. Ils ont des aquariums. Il nous en faut un. » À l'époque, cet aquarium est une première en Amérique du Nord. Ce bâtiment était considéré comme le plus bel aquarium public du monde. Il répondait aux critères du City Beautiful, un mouvement architectural de l'époque. Quand l'aquarium a ouvert ses portes, les poissons étaient présentés comme des œuvres d'art. À l'époque, en 1904, les jeunes gens de la campagne venaient à Détroit chercher du travail. Et il fallait qu'ils puissent aussi faire autre chose que fréquenter les bars, les bordels et autres lieux de perdition. C'était le but de ce genre d'endroit, donner aux ouvriers la possibilité de s'évader, de voir autre chose avant de rentrer chez eux. Je ne sais pas si ça fonctionnait, mais je crois que oui. Sans doute, puisqu'il a 110 ans. Je m'appelle Vance Patrick et je suis coprésident de l'association de l'aquarium de Belle Isle. Je m'appelle Jennifer Boardman. Je suis coprésidente de l'association de l'aquarium de Belle Isle. Il y a 200 ans, Belle Isle était déjà un lieu de loisirs familial. Des ferries réguliers assuraient la traversée. On s'y retrouvait pour des pique-niques et des sorties en famille. Tandis qu'une partie de la population savoure la beauté des lieux et un moment de détente au bord de la rivière, d'autres sont prêts à tout risquer pour la traverser.
Dans le centre-ville, un monument commémore le rôle de Détroit dans le chemin de fer clandestin, le réseau secret qui permettait aux esclaves noirs de fuir le Sud. Le dernier obstacle sur la route du Canada et de la liberté était la rivière Détroit. Ce monument matérialise la liberté. C'est ici même que commençait la liberté. Les 50 kilomètres de la rivière Détroit ont été synonymes de liberté pour de nombreux hommes, femmes et enfants. 100 000 personnes ont réussi à fuir les États-Unis grâce au chemin de fer clandestin. Et 50 000 d'entre elles sont passées par Détroit. Les esclaves fugitifs risquaient leur vie. Mais tout au long de cette route secrète, ils trouvaient de l'aide et des lieux d'accueil. Tout un réseau de sympathisants était mobilisé pour organiser leur fuite. Souvent, c'était comme dans un western. D'un côté, il y avait les chasseurs d'esclaves, et de l'autre, ceux qui se battaient pour que ces fugitifs qui avaient échappé à leur maître et parcouru 2 ou 3 000 kilomètres puissent traverser la rivière. Et tout cela ici, en pleine ville. Quand la rivière était gelée, certains traversaient sur la glace. Ces gens-là étaient plus courageux que je ne le serais jamais. Je m'appelle Ron Scott. Je suis un militant associatif. Je lutte principalement pour le respect des droits. Je m'appelle Kimberly Simmons. Je suis une descendante de la 5e génération du chemin de fer clandestin. Le Canada est juste là. C'est un monument très spécial. Il est en 2 parties. L'une se trouve au Canada, l'autre est ici. Il unit les 2 pays physiquement, en enjambant la rivière, mais aussi à travers l'histoire du chemin de fer clandestin. Ce monument est aussi émouvant des 2 côtés. De ce côté, on a le départ, et sur l'autre rive, c'est l'arrivée. Le Canada a aboli l'esclavage en 1834, 30 ans avant les États-Unis. Nombre d'esclaves qui avaient réussi à passer au Canada se sont établis à Amherstburg, là où la rivière Détroit rejoint le lac Erie. Le musée d'histoire des Noirs d'Amérique du Nord a été fondé il y a 40 ans. Nous sommes ici dans la Taylor Log Cabin, une petite maison du 19e siècle qui a servi de refuge aux voyageurs du chemin de fer clandestin. Je m'appelle Irene Moore Davis. Mes aïeux aussi ont traversé la rivière Détroit. Je m'appelle Keenan Thomas. Les grands-parents de mon père et de ma mère sont arrivés ici après avoir franchi la rivière. Voici mon arrière-grand-père. Son nom d'esclave était Poindexter. J'ai ici la seule photo connue de mon arrière-grand-mère. Nous avons tous hérité de la force de caractère de nos aïeux. Croyez-moi, vous ne trouverez aucun descendant qui n'ait pas cette même détermination. Il fallait beaucoup de volonté et de ténacité pour faire 2, 3 ou parfois 4 tentatives de fuite. La rivière Détroit était entourée de légendes. Dans le sud, les propriétaires d'esclaves leur racontaient toutes sortes d'histoires à son sujet. Ils leur disaient qu'elle faisait 150 km de large, qu'elle était remplie de monstres marins prêts à les dévorer. Alors quand ils arrivaient sur ces rives et qu'ils se rendaient compte qu'ils pouvaient traverser, c'était un soulagement extraordinaire. Avec ce musée, on a enfin un lieu qui raconte l'histoire de ces individus, de ces familles qui ont fui au Canada et qui ont tant contribué à bâtir ce pays. Je suis la présidente et directrice exécutive du projet de la rivière Détroit. Notre objectif principal est de faire inscrire la rivière au patrimoine mondial de l'UNESCO. On rencontre bien quelques obstacles, mais cela va se faire, parce que c'est inévitable.
Voici la frontière. On l'appelle la ligne imaginaire. Et en face, c'est le Canada. La rivière Détroit était réputée pour la rapidité de ses bateaux. D'autre part, elle ne fait pas plus d'1,5 km de large et souvent moins de 800 mètres. Alors, quand la prohibition a été instaurée, les gens avaient non seulement une frontière aisément franchissable, mais aussi des bateaux rapides. D'ici, on pouvait aller chercher de l'alcool au Canada et en revenir plus vite que partout ailleurs. En 1920, la vente de boissons alcoolisées est déclarée illégale aux États-Unis, mais pas au Canada. Détroit devient la plaque tournante du trafic d'alcool. Pendant la Prohibition, Détroit était une ville du Far West. L'industrie automobile était en pleine croissance, ses habitants étaient riches. Chose curieuse, les Canadiens n'avaient pas le droit d'avoir de débit de boissons, mais ils avaient toute liberté de fabriquer de l'alcool. Alors, les distilleries et les brasseries ont poussé comme des champignons au bord de la rivière Détroit. Tous les habitants de Détroit, en particulier les plus âgés, vous diront qu'ils avaient une grand-mère ou une tante qui possédait un bar clandestin dans sa cave, ou un oncle qui pilotait une Ford T remplie d'alcool sur la glace en hiver. Tout le monde faisait du trafic. Nous sommes au Café Dimango. J'en suis propriétaire avec ma femme. Le décor s'inspire des speakeasy de mes grands-parents et de leurs parents. Ils tenaient tous des établissements clandestins à Détroit. Je suis le premier de la famille à avoir eu l'autorisation légale de vendre de l'alcool. Le trafic d'alcool n'aurait jamais pu fonctionner sans la rivière Détroit. La famille de ma femme était dans le trafic d'alcool quand c'était illégal. C'est d'ailleurs comme ça que mes grands-parents et les siens sont devenus amis, parce qu'ils faisaient du commerce avec le Purple Gang, la mafia de Détroit. Il y a probablement quelques membres de ma famille au fond de la rivière. Quand ils savaient qu'ils allaient être pris, les contrebandiers jetaient par-dessus bord tout ce qu'ils avaient sur leur bateau. Il y a encore de la marchandise au fond de l'eau. Nos plongeurs en ont retrouvé pas mal. Ils ont trouvé des bouteilles et toutes sortes de choses. 80% de l'alcool qui entrait illégalement aux États-Unis passait par Détroit. Et c'est sur ce trafic que des tas de gens ont bâti leur fortune. Les millionnaires d'aujourd'hui le sont devenus grâce à Détroit. À Détroit, on avait beaucoup de millionnaires excentriques. Henry Ford en faisait partie. La ville était florissante. Elle est devenue l'une des plus grandes villes du monde. « 6 millions de personnes ont émigré aux États-Unis pour travailler dans l'industrie automobile. Ici, on pouvait gagner 5 $ par jour, le plus gros salaire au monde pour un ouvrier. Henry Ford a inventé le rêve américain. Quand Henry Ford a créé l'industrie automobile, ces 5 $ de paie ont attiré beaucoup de Noirs américains, parce qu'il valait mieux vivre dans une maison à Détroit que dans une cahute du Mississippi. Il valait mieux travailler à la chaîne que récolter du coton. Il valait mieux venir ici et jouir d'une certaine liberté, même minime, que vivre dans la peur des lynchages. Entre 1910 et 1930,
6 millions d'Afro-Américains affluent du sud vers les grandes villes du nord. C'est la grande migration. Ils apportent leur force de travail et leur musique. Détroit, surnommé Motor City, va donner son nom à une maison de disques légendaire, la Motown. Toutes les stars de la Motown ont chanté sur cette scène. Des gens comme Martha Reeves ou les Temptations ont grandi ici, tout près du Raven Lounge. Et ils continuent d'attirer les plus grands. Je m'appelle Tommy Stevens. Je suis propriétaire du Raven Lounge. C'est une institution à Détroit. Le Raven est le plus ancien club de blues de l'État du Michigan. Détroit, c'est l'industrie automobile. Quand l'automobile va, tout va. Le Raven Lounge a vu passer beaucoup de membres de la haute société. Des médecins, des juges, des propriétaires de brasseries. Les gros bonnets y sont chez eux. Ici, pas de hipster. Notre truc, c'est le blues. Pas de rap, mais du blues. Et rien d'autre. Les habitants de Détroit ont la réputation d'avoir de la classe ou du culot. On dit aussi que nous sommes tenaces. C'est parce que nous nous sommes toujours battus et nous sommes encore debout. Les Afro-Américains ont gagné beaucoup d'argent jusqu'aux années 1960, mais ils restaient exclus du pouvoir politique. C'était une ville qui offrait des opportunités, mais l'oppression était une réalité quotidienne. Détroit n'a jamais résolu la question raciale. On voulait des ouvriers qui travaillent, point. Les émeutes de 1967 ont remis tout cela en question. C'était une réaction contre la police qui était très répressive envers les Afro-Américains et ouvertement raciste. J'ai cofondé la section locale du parti des Black Panthers. En 1967, les quartiers blancs se sont vidés de leurs habitants. Ils se sentaient menacés. Cet exode vers les banlieues résidentielles porte un nom, le White Flight. Les Blancs quittent un centre-ville en déshérence et l'abandonnent à la population noire. Grosse Pointe est l'une des plus anciennes banlieues de Détroit et l'une des plus riches. Elle est située sur le lac Sainte-Claire, à l'entrée de la rivière Détroit. Le surnom de Grosse Pointe, c'est la bulle. C'est une sorte de monde à part, un îlot de richesse et de prospérité. Nous sommes à Grosse Pointe Park, à l'embouchure de la rivière Détroit, à l'extrémité sud du lac Sainte-Claire. Quand l'industrie automobile s'est développée au début du XXe siècle, les gens qui s'étaient enrichis ont acheté des terrains et construit de grandes villas sur cette rive. Madame Dodge avait une propriété ici. Henry Ford habitait lui aussi tout près de l'eau. Cette modeste grève est le seul endroit que des centaines de résidents de Grosse Pointe Park vont utiliser cet été pour mettre à l'eau leurs embarcations non motorisées. Kayak, petits voiliers, planches à voile, paddle, planches de surf. Tout ce qui flotte et n'a pas de moteur. L'hiver a été long, comme toujours. C'est une longue traversée pour un beach boy du Michigan qui attend l'arrivée des beaux jours. Je m'appelle Peter Whitstock, je suis peintre-décorateur et j'ai une entreprise de peinture. Ces planches, c'est ma petite marotte. À mon grand âge, je renoue avec un amour de jeunesse.
Jeff, mon fils. Salut. J'habite à Grosse Pointe avec ma fiancée. Je ne suis pas noir, donc je ne sais pas ce qu'ils vivent. Mais c'est vrai qu'on voit beaucoup la police, surtout dans Mack Avenue. On peut dire qu'il y a du contrôle au faciès. Quand je passe par là et que je vois une voiture arrêtée par la police, je sais d'avance que la personne au volant est noire. C'est triste. Ils habitent surtout dans le centre. Il a déjà fait du paddle sur la rivière. Et pas qu'une fois. Je me suis déjà retrouvé sur une vieille barque dans le chenal, de nuit, avec un cargo qui arrivait droit sur nous, tout feu dehors. On a ramé à fond. Je ne sais même pas s'il était au courant. Comme les gamins, il faut regarder de chaque côté avant de traverser. Personnellement, j'ai tiré au moins une dizaine d'embarcations du chenal. Imaginez, il y a un bateau en détresse et un cargo qui arrive sur lui. Qu'est-ce qu'il fait? Il compte sur nous. Il faut qu'on arrive à temps pour l'arrimer et le tirer hors de la route du cargo. Parce que le cargo, lui, il ne peut pas s'arrêter. Pas question qu'il y ait des victimes. Sauver des gens, les sortir hors de l'eau, ce sont des choses qui vous marquent un homme. Il y a un navigateur en danger sur la rivière. Devinez qui arrive à la rescousse. Quand on voit un cargo, on se place tout de suite hors de sa trajectoire. Puis on positionne le bateau de façon à ce qu'il soit parallèle à la vague. Il faut essayer de ne pas prendre les vagues de front. Si on se présente de face, la vague peut couper le bateau en deux. Ça arrivait de temps à autre, quand les coques étaient en bois. Tout le monde est prêt? Ramez! Je m'appelle Richard Bell, je suis entraîneur au club nautique de Détroit ici à Belle Isle. Le club a 175 ans. Un jour, un jeune m'a demandé si j'étais là lors de sa fondation. J'ai répondu « Mais oui, bien sûr ». Ils ont une notion du temps un peu bizarre. Quand on était enfant, on venait ici pour nager dans la rivière. On passait tout l'été au bord de l'eau, on jouait dans l'île, puis on allait se baigner. Je me suis mariée à Belle Isle. C'est un endroit cher à mon cœur. Quand j'ai annoncé la chose à mon père, il s'est mis à me parler de son enfance, de ses jeux sur l'île avec son père. Je fréquente Belle Isle depuis le berceau. J'ai des photos de moi tout petit, à l'époque où je faisais du canoë sur les canaux et qu'on ramassait les ordures avec une épuisette. Belle Isle, c'est la métaphore de Détroit. Tout le monde a une anecdote à propos de l'île. Pendant longtemps, c'était un endroit de liberté, un lieu de repos pour l'esprit. On pouvait s'y rencontrer librement, dans un environnement calme et serein. Aujourd'hui, ce calme est devenu payant. Le club d'aviron occupe le vénérable hangar à bateaux de l'île. C'est l'un des plus anciens clubs de Détroit. Regardez, je suis membre du club nautique de Détroit. Je suis bénévole du club nautique et j'aide à la restauration de ces beaux équipements. J'habite là, juste en dessous de ce grand cube. La grande salle à manger et la salle aux boiseries étaient des lieux de convivialité. Des générations d'habitants de Détroit ont été membres de ce club privé.
Ce type d'établissement favorisait la constitution de réseaux. On pouvait y rencontrer des gens avec qui on avait des affinités et peut-être de futurs associés. Les citoyens les plus influents de Détroit étaient membres du club nautique. J'aurais aimé être une petite souris pour entendre les belles affaires qui se négociaient près de ce bar. Pendant plus de 70 ans, Détroit a été la ville la plus riche du monde. Aujourd'hui, on est dans le pétrin et on y est jusqu'au cou. Nous avons connu le plus grand boom économique d'Amérique et le pire crack. Au moment de sa construction, la Michigan Central Station était la gare ferroviaire la plus haute du monde. Depuis quelques décennies, le bâtiment est à l'abandon. Le destin de Détroit est à l'image de cette gare. La ville s'est vidée de sa population. En 1950, elle affichait près de 2 millions d'habitants. Aujourd'hui, elle en compte moins de la moitié. Notre ville a pâti de sa mono-industrie. C'est une histoire de cycle. Quand l'économie va bien, quand les voitures se vendent, Détroit prospère. Mais quand la crise survient, la ville s'effondre. À la grande époque, des fabricants de bleus de travail et même les facteurs de piano se sont reconvertis dans l'industrie automobile. À Détroit, le chômage et la criminalité atteignent des taux records. Dans certains quartiers, un habitant sur 2 est sans emploi. Et la ville est considérée comme la plus dangereuse des États-Unis. Il y a pas mal de gens désespérés qui tentent de se suicider en sautant de ce pont. Ça arrive surtout autour de la période des fêtes, à partir de novembre et jusqu'en février ou mars. Les jours les plus critiques, c'est Thanksgiving. Là, les gens broient du noir. Ensuite, Noël, c'est la déprime. Et le Nouvel An, encore la déprime. Et puis il y a aussi la Saint-Valentin. Sur ce pont, c'est la période de tous les dangers. On dirait que la rivière les appelle. Elle est si paisible et si triste. L'aquarium de Belle Isle n'a pas résisté au déclin de la ville. L'aquarium de Belle Isle a survécu à 2 guerres mondiales et à la Grande Dépression pour finalement fermer en 2005 à cause de coupes budgétaires. Trop d'infrastructures publiques avaient fermé. On était vraiment à un point critique. Alors, à l'annonce de la fermeture de l'aquarium, nous avons décidé que la dégringolade n'irait pas plus loin et qu'on allait se battre pour ce bâtiment historique. Aujourd'hui, 10 ans plus tard, on a gagné la ville à notre cause. C'est un petit détail qui a tout changé. La ville voulait absolument que l'hiver, les carpes koi soient transférées de la mare au sous-sol de l'aquarium. Mais elle n'avait pas les moyens financiers de le faire. Alors nous avons dit, nous, on va le faire. Et voilà comment on s'est retrouvés avec les clés de l'aquarium. Les idiots, ils ne savaient pas ce qu'ils faisaient. Ce sont les carpes qui nous ont ouvert les portes de l'aquarium, dans tous les sens du terme. À partir de là, on a pu lancer des demandes de subventions et les réparations du bâtiment. Voici les carpes koi qui ont sauvé l'aquarium de Belle Isle. Mon doigt! Je suis ému, mais sans notre engagement, tout ça ne serait pas ouvert. C'est vrai.
J'ai vu 4 filles blanches courir dans la rue. J'ai cru qu'elles tentaient d'échapper à des voleurs. La dernière fois que j'avais vu des blancs courir comme ça, c'était parce qu'ils étaient poursuivis par des membres d'une minorité ethnique. Alors j'ai dit à ma femme d'appeler la police. Elle s'est fichue de moi. Mais Larry, réveille-toi, le centre-ville a changé. Les jeunes font du jogging dans la rue maintenant. Depuis quelques années, le centre-ville reprend vie. De nouveaux arrivants s'installent. Certains parlent même d'une renaissance. J'ai vu un potentiel. Quand j'ai acheté cet hôtel, il était condamné. Il faut enrayer le déclin de nos grandes villes. En ce moment, le bâtiment a le vent en poupe. Il y a des ventes aux enchères. La ville intéresse les investisseurs du monde entier. Guten Tag. Bonjour. Je m'appelle Michael Roberts. I hail from St. Louis. Je suis originaire de Saint-Louis, au Missouri. Je suis un homme d'affaires. Je possède 12 ou 13 hôtels, des centres commerciaux et des chaînes de télévision, entre autres. Quand j'ai vu cet immeuble, je l'ai trouvé exceptionnel. Détroit a un grand potentiel, surtout cette partie que j'ai baptisée la Riviera de Détroit. D'ici, on a vu sur le Canada, sur Belle Isle, sur la rivière. Ce nom de Riviera, il évoque la Côte d'Azur. C'est accrocheur et ça donne une aura européenne. Quand je suis arrivé ici, les rives n'étaient pas belles à voir. Et regardez maintenant. Des tas de vieux bâtiments tombés en ruine, des usines et des commerces aussi. Avec la renaissance de la ville, tout ça va revenir à la vie. C'est de l'architecture ancienne. On ne va pas la laisser disparaître. Une ville aussi formidable, on ne peut pas l'abandonner. La région de Détroit a vu naître des gens célèbres. Madonna est d'ici, par exemple. Et beaucoup vont revenir au bercail. Maintenant que Détroit va mieux, ils reviennent. Oui, il y a une renaissance. Et oui, la gentrification est une réalité. Et pour qu'elle se produise, il a bien fallu une base économique. Et la ville possède ces 3 composantes. Les habitants de longue date ne profitent pas vraiment de ce nouveau départ. On fait venir une nouvelle population, c'est ce qu'on appelle la gentrification. Et l'ancienne population doit céder la place. Je voulais voir pourquoi on parlait tant de cette ville. Je savais qu'ici, en tant que musicien, on peut vraiment s'éclater. Je m'appelle Jeremy Dulac. Je suis musicien et vidéaste, basé à Détroit. Je m'appelle Jay, je joue de la guitare et du banjo. Mon groupe s'appelle The Hand in the Ocean. Je m'appelle Nate Tapling. Je suis le chanteur de The Hand in the Ocean. On est venu se balader dans une usine de Détroit. Pour moi, si les gens reviennent s'installer ici, c'est parce qu'il y a des milliers de maisons et de bâtiments libres qu'on peut acheter et rénover. On peut appeler ça une gentrification si on veut. Mais je crois surtout que les gens profitent de l'aubaine.
C'est le nouveau Détroit. Ces jeunes-là sont les petits-enfants des gens que ma génération a chassés de Détroit. Je n'aurais jamais cru que je verrais de mon vivant un centre-ville multiethnique, voire même avec une dominante blanche. Ça me paraît incroyable à moi, qui ai grandi dans un monde raciste. Ce quartier était gangréné par la drogue. Aujourd'hui, la population est totalement différente. Elle est complètement multiculturelle. Et on est en plein dans le centre historique de Détroit, pratiquement au bord de la rivière. On ne partira pas. Détroit s'est développé le long de la rivière. Elle a connu des hauts et des bas. Nous avons appris à survivre. Je partage le sentiment de beaucoup de nos concitoyens. Ces dernières années, et surtout ces 5 dernières années, on a vu un vrai changement, un vrai mieux. Détroit revient à la vie. Détroit ne mourra jamais. Je ne connais pas de ville construite au bord de l'eau qui ait disparu. Ça n'existe pas. Aussi longtemps que la rivière coulera, Détroit restera en vie. Cette rivière, c'est nous. C'est notre identité. Je reste là. J'ai ma vie, mon travail ici. Détroit, c'est une ville à ne pas manquer.